Bike ihum, lapen te camera isi, lapen te iPhone isi kenamdetji aphan ko-an atangka nangji ko? Laso ne pu, nephan tangka nangpipo bonjo. Tangka aphai abang ke, kethandun pa-ong chet matik lo lahu. Tangka nangpi hoi pusitame ahormu abang longlok ke, chepare set matik lo ne ba. Bike ihum, lapen te iPhone isi, lapen te camera isi, lason thom ahormu kenamji aphan ke lakh pho bak tangka ke nangji bon ko pu. Seta nang matha nangne mo aphi ke itum ik si un-elo mati ko pu, nang la lakh pho ver tangka ke nephan nangpidet seta thang alam avelo ti ko pu. To, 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 nang ma asap ma matha ri non, nang lakh pho tangka si nangji bo, ne nangphan lakh pho tangka nangpipo, nang bike ta chenam non, iPhone ta chenam non, camera ta chenam non, seta nang YouTuber abang cheman pame nangji ko dei, mo aphi ke nangphan lahai ahormu nang nangpidet pen, okorjang chingki rong pulo tangte ne ke, nangphan nangkarplung arme som chokpo, chinilo bo. Oh yes, oh yes, bike chenam longchitpo, iPhone ta chenam longchitpo, laso akamang nelong bike ave, iPhone avedet ajoine si nephan nangchekakpo, ne paklangdetji sala non adi huthuke. Nang ma asap ta kematha masi chepasuri non ti ko pu ho, ne ke okorjang ta chingki thekthe, lapen te chingki masi chingki ke, ajo vang arni vang ta la kosonsi tangka kevangji ma, lapen te kosonsi tangka kedo-oji ma, lahai lok si ne kematha lo, okorjang ke chingki masi chingki ke, lapen te chingki ta thekthe ti ko pu ne ke, lahai ke nephan nangmatha duri do ma asap ta. Oh, good boy. Okorjang ke chingki masi chingki ri ko dei, la tangka kepavangji atovar lok le ri non, lapen te kosonsi tangka kedo-oji ma, kosonsi tangka kachepalongji ma, lahai le nangphu along chibi ver tu, la okorjang ke nang nangning nangpok ta matha ri ko dei. Tangte ko pu, nang nephan komantu lo ko tangka nangpipo ke, ne ante bike kenam dang kangtung onglo ti ko. Kopi amonit si tangho re mati ko rokrak nang he, non amat le lakh pho tangka kosonsi nangphan nangkipi thekpo mati ko, chiklo jonni jon thobak chonghong chetha he, lalo pulo tangte ne ta nangpi thekpo mati ko, non amat le lakh pho tangka ne rideng ave mati ko, kosonlo ne nangkipi thekpo ke. Lake, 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 laso ne pu ke nephan nangchobaili pu le, non chiklo jonni jon thom chonghong tha pu, ne kematha ke pini masi tangka nangpidetlo te ne ke bike chenam dam phitpo pulo matha, ne ning nangparong nanglo le laso ne pu jo. Kosonlo mati ko pu lason ke, lason ke chokchelo ti ko pu ho, pinap pinap ding masi lakh pho tangka abang nang nangpi phit nangpo, kali pulo tangte der-o po, asi jon abang lit pulo pulo tangte tangka kelongdun abang der chetpo ti ko pu, lasi nang ta paprap chet non, lapen te tangka kelong ta paprap chetpo mati ko pu. Mai ko rokrak, monit ke nang ta tangho ke tangho pik le, lapu-an atangka non amat kosonsi kelongpo mati ko, nang ta masapso ke nangphu along palut chetha he. To, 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 nang masap ta matha ri non, pinap pinap ding malom ne nohok pen sitame nangripipo, nang la tangka kepalong abang ke paprap chet tu ko dei anta. Ba, ko pu nang chingki mepik he, thank you ko pu dei, thank you, thank you, nang ingmum kelok asong thonlo, nang chingki me thuke, chingki mepik an ko pu nang thuke. La-an set nang rup tangta re nang elo ti ko rokrak, mo aphi ne nangphan tangka nangpidet pen nang tangka long thekji ma long thekthe ma, mo aso ho si chinipo, chinilo bo. Kedamlo dei ko pu ho, ne ke jui damlang. Ne sopo nangkipu, nephan si chingki mepik ho, Karbi Anglong arlo the bi ke ne helo kaheno nai, Karbi Anglong arlo do-an ave an amonit pen ke ne helo kaheno nai pu ke chininedet si. Laso Mukrang Bey ke eta kopi apotsi non malom YouTube along akimi a-video upload ledet titi lo laho, kelang kangtung ong ante chonghong dinglo neke. Mate laso Mukrang Bey ke eta konat ne okorjang chokat pon phit amat video kaselam apor avedet lapu ajari kali bo, kali, kali, kali. Ne si matha tap lake he, arloso ke-enji bang lilo bon kesar si angmun ta dak ventang dele Mukrang Bey ke et ke. Hei, ko buklui kopisi nang nangnu vele heloi re lo ko, komat ta si kachingki re lo, hol ra kima pilo ko mun ne ta heloi ta bare si. Mening ke-oi ti ko rokrak, laso Mukrang Bey ke he non malom YouTube along kopi apotsi video akimi upload ledet titi ne ti ko, ne te a-video akimi kelang kangtung ong chonghong dinglo. Thera mati ko buklui, ne ta thangta chinidunde ko, hei ko buklui, ne long isi good news do ko, ne ke bike lapen te iPhone lapen te camera kelongpo ko, ne ning arong pik alo pini ke. Ba, ko rokrak nang ke bike ta kelongpo, lapen te iPhone ta kelongpo, lapen te camera ta kelongpo, kopi choipo ma ko camera ke nang hala iPhone lapen te bike pu hai bang mate ali doji he. Seta camera ke kopi choipo mati ko ne. Oi, ko nang kejok lu tha, ne bike kachenamji lapen te iPhone kachenamji lapen te ne camera kachenamji, ne lahai ke kenam pangtar kali ko, ne ta YouTuber kachemanpo, pinap pen ke tangka chepalong pikpo chinilo bo. Ba, ko rokrak nang ta YouTuber kachemanpo pu ha, ingnek ingtung ong ko neke, nang le konat a-YouTuber si kacheman krai krai detji ma ko, thangta thekthelo nang ke, ajat ta klem thekthelo, la bike bag chot anvet pu. To, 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 thek, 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 ke mo aphi nang langdun non he. Hala Jenu Vlogs pu theklonglo bo. Aphrang ke lata monit atum chinine mati ko, nonsi monit atum chini. Lason lo nephan ta pajo, pajo pen ne ta Karbi Anglong along ke chethang plukji ma pule. Oh, tar mane nang ta Jenu Vlogs aphan ke thekdun long asonsi nang ta kacheplangji pu di. To, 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 cheplang tha ti, chok, chok, cheke ne ta nang langdun longpo, mo nangphan nang nekdun longji le ko rokrak. Oi, ko buklui, chenam ta chenam, la Jenu Vlogs a-girlfriend Mirmili Teronpi he, arje mepik ko, nening dokdun itlo ne ta. Ne long eson mesen idea dolo, ne nangthanpo, arju pame non de rokrak, nang non ke iPhone ta chenampo, bike ta chenampo mati ko, adorso muchet a-bike chenam non, lapen te hala iPhone sitame adorso muchet ason chenam non, la Jenu Vlogs aphan pa-flop det non, anpar ke nang Jenu Vlogs a-girlfriend hala Mirmili Teronpi aphan nang inghu det non ti ko, ne ta nang cherapdunpo, nang masap ta matha ri non. Oh, good idea. Nang do nangji pulo mati ko buklui. Nang nephan nangthan thekpik ti ko. Ahok ta ahok ko buklui. Ne la Jenu Vlogs a-girlfriend Mirmili Teronpi hai ko nening dokpik ko. Ne nang inghu detji ko bike chenam lote he. Lahai abang ke aphi alam lo, bonsitame non amat ne nening neduk kedon nai ke la Mukrang Bey ke-et kopi apotsi YouTube along video akimi upload ledet ma, laso apot chini ingtung nai lo ti ko rokrak. La Mukrang Bey ke-et he, a-video kelang kangtung onglo non akimi he. Kopi apotsi upload ledet ne ti ko rokrak. Ne ke matha kesung lo. Ba, ko Buklui nang chinine ma, Mukrang Bey ke et inut komatlo pulotangte celebrity amonit lake kethek kere lapen talent dopik mati ko, bang ta kaprek kaprek asai dopik tahai po, la YouTube video kaselam lok important kali mati ko, mo arnisi bak ke mentune ke apor mesen hoson ke YouTube along sitame video upload put ko nang chonghong dun ding non he. O be ahithi along, chuhut ili kachetong, nangke nangkapang-e dong, jangsai hini hivik dong, kelang abolon do-ong hebong. Nangro nangri pen nanglo, kelang abolon do-ong. Control, Buklui, control, control, nang ma asap ta kematha chepasung nangnelo tiko Buklui ho, hala Mukrang Bey ke eta apor chelongledet ajoine si la YouTube along video kimi selamledetlo, nang mathari mo bang apor mesen hoson ke YouTube along sitame video kimi upload put ko, nang kachonghong dun abang nang ning chepading non he.